Симонинского, куращие святые обители сия, да помилует Господь Бог по царству своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Простите, простите. Святую, Пречистую, Преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Двери, двери, премудростью вонмем. Единого Бога Отца Вседержителя, Отца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного иже от Отца рожденного прежде всех век. Милость мира жертву Благодать Господа нашего Иисуса Христа, Исполни небо и земля. Вставать. Причащаться светлому. Все остальное нет. Творить воспоминания тех событий, которые произошли в пребывании вместе со Христом, в соединении с Ним. Надо сфотографироваться еще. Воскреси из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвой пречистая своя Мария, Миром святых отца нашего святителя Василия Великого, архиепископа Кесарии Каппадокийский и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ.